Hello everyone, I am Priyanka Shah and welcome to my YouTube channel Mathlite. In this video, we'll continue with exercise 2A from chapter Compound Interest without using formula. So starting with question number 3, calculate the amount and the compound interest on first part rupees 4,600 in 2 years when the rates of interest of successive years are 10% and 12% respectively, and second part rupees 16,000 in 3 years when the rates of interest for successive years are 10%, 14% and 15% respectively. Now in first two questions, you must have noticed the rate of interest was same throughout. Okay, 3 years बोला गया है, 5 years बोला गया है, जितना भी बोला गया है. So the rate of interest was same throughout. 5% बोला है तो सारे 5 years के लिए 5% interest ही लगा था. Okay, so यहाँ पे it is different. Here we are given 2 years and दोनों years का rate of interest is different. This is for the first year, this is for the second year. Successive बोला है. Successive means this stands for the first and this for the second. So order में है, ठीक है? This for the first, this for the second year and this for the third year. So rates of interest are different over here, so keep that in mind and then solve. Okay? So we'll start with first part now. 2 years है, so 2 पार्ट्स में होगा, ठीक है, फर्स्ट ईयर का एंड देन सेकेंड ईयर में फाइनल अमाउंट कितना आ रहा है, अमाउंट एंड कंपाउंड इंटरेस्ट दोनों फाइंड करना है. सो फर्स्ट ईयर प्रिंसिपल इज रुपीज 4,600. रेट ऑफ इंटरेस्ट 10% एंड 12%, तो फर्स्ट वाले का 10% है एंड टाइम पीरियड इज 1 year. ओके, इंटरेस्ट इज P इंटू R इंटू T अपॉन 100. ओके, so that is 4,600 into 10 into 1 upon 100. So this is 460 rupees. Okay, final amount for first year क्या हो जाएगा? For first year always it is principal amount plus the interest. In fact for every year it is principal amount plus interest. ओके, प्रीवियस ईयर का जो फाइनल अमाउंट होता है वो हमेशा प्रिंसिपल बन जाता है. सो बाय डिफॉल्ट इट इज ऑलवेज प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट. सो दिस इज प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट विच गिव्स 4,600 प्लस 460 ओके. So it is rupees 5060. Okay, this is the final amount for the first year. Now coming to the second year. 2 years में कितना final amount हो रहा है and कितना interest, compound interest हो रहा है for 2 years. That is what we have to find. Now for the second year, the principal amount will be the final amount of the previous year. So first year के end में final amount मिला था 5,060. Okay, 5060. Rate of interest for second year is 12%. Be very careful. गलती से don't take 10%. Your answer will get wrong. Okay. So 5060 into 12 into 1 upon 100. 2 6 are 2 5s are. Okay. 6 6 are 36. 3036 डिवाइडेड बाई 5 हो जाएगा. ओके, सो 5 6 are 30, 0 5 7 are 35 and 5 2s are. So 607.2 rupees. This is the interest for the second year. Now coming to the final amount. Final amount is जो previous year का amount है, that is 5060 plus the interest. So
5060 plus 607.2. ओके, सो ये इंटरेस्ट का पार्ट है. सो दिस विल गिव 5060 607.2 हो जाएगा 7665. Don't forget the rupee ka symbol. Final amount, okay, that is the amount in 2 years that is to be paid is 5667.2 rupees. Okay, 0.20 भी बोल सकते हो, इसके बाद ज़ीरो लगाओ या नहीं लगाओ, it is okay. Okay, so 566.72 rupees is the final amount. We have to find the compound interest as well. So let us find the compound interest now. So compound interest is the final amount, okay, the amount that you got after 2 years, the final amount that you got after 2 years, final amount minus the principal amount, the original principal, that is the amount that was borrowed. So final amount was 5667.2. And what was the money borrowed? How much was the money borrowed? 4,600. So 4,600. So this will give 1067.2 rupees. So this is the compound interest charged in 2 years. Okay, so this is the compound interest for the 2 years on this principal amount. Okay, so you have to write down the final statement, the compound interest and the final amount in 2 years is so and so, जो भी values मिला है वो. Coming to second part of the question. Now 16,000 in 3 years and rates of interest are different for the 3 respective years. So now first year का देखते हैं. Okay, the compound interest for first year, sorry, the amount for first year, we'll calculate the compound interest at the end. Now principal amount, original amount is 16,000. Now what I have done over here is every year amount ही लिखो, don't write final amount. Okay, write amount and जब final year आता है, यहाँ पे final year कब होगा? 3 years. Okay, so when you calculate for the third year, write final amount to avoid any kind of confusion. For every year write down amount and for final year write final amount. Okay, so compound interest will be final amount minus principal. Now rate of interest for first year is 10%. Time period is 1 year. 16,000 into 10 into 1 upon 100. So this will give 1600. Okay, amount क्या हो जाएगा? Principal amount plus the interest. So this gives 16,000 plus 1600. फर्स्ट ईयर में हमेशा ऐसे ही होता है. इनफैक्ट एवरी ईयर जो फाइनल अमाउंट होता है प्रीवियस ईयर का, इट बिकम्स प्रिंसिपल. सो बाय डिफॉल्ट इट इज प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट. Okay, so 17,600 rupees is the amount at the end of first year. Now we'll calculate for the second year. Okay, so this will become the principal for the second year. All right, now coming to the second year. Second year में principal amount is previous year का amount जो मिला था. So previous year का amount था 17,600. Rate of interest, don't take 10% by mistake. Okay, सेकेंड ईयर में 14% रेट ऑफ इंटरेस्ट है. प्लीज़ कीप इन माइंड डिफरेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया हुआ है फॉर एवरी ईयर. सो ये 14% है. सो 17600 इंटू 14 इंटू 1 अपॉन 100 कैंसिल हो जाएगा. 176 इंटू 14. So this will give 2464. Okay, this is the interest for the second year. अब अमाउंट देखते हैं. अमाउंट विल बी द प्रीवियस ईयर का अमाउंट प्लस द इंटरेस्ट. प्रीवियस ईयर का जो अमाउंट अनपेड रहता है उसमें ये ऐड होता है इंटरेस्ट. ओके,
सो प्रीवियस ईयर का अमाउंट क्या था 17,600 विच बिकेम प्रिंसिपल फॉर दिस ईयर. सो ऑटोमेटिकली प्रिंसिपल ऑफ दिस ईयर प्लस द इंटरेस्ट विल बी द अमाउंट. I am adding the interest over here only. Okay, you have to show horizontal work. This should be in rough work. So this gives 20,064 rupees. Don't forget the rupee symbol. So this is the amount you have to write down. Okay, so it is nothing but principal amount, that is previous year ka amount, plus the interest will give the amount for the end of this year. Now this will become the principal for the next year. So this will be the principal for the third year. Okay, so third year 20,064. Rate of interest is 15% for third year. डोंट मेक मिस्टेक, ठीक है, हर एक ईयर का इंटरेस्ट डिफरेंट है. नाउ 20,064 इंटू 15 अपॉन इंटू 1 अपॉन 100. सो 5 3s are 5 20s are 2 10s are 2 10s are 0 2 3s are 2s are. So 10032 into 3. So that will give 30096 upon 10. Okay. So that is nothing but 3009.6 rupees. So this is the interest for the third year. Okay. Now final amount देखते हैं. Final amount for third year, don't write amount, write final amount. Okay, to avoid any kind of confusion. So final amount क्या हो जाएगा? Final amount will be previous year का amount, okay, including all the interest plus this year का interest. So previous year का final amount क्या था? इस year का principal amount is previous year का final amount, that is 20,064 plus 3009.6. Don't show this kind of working over here. ये rough work होगा, horizontal work दिखाना है when you are actually showing this working. Okay, so this should be horizontal, side में rough work में show this kind of working. So 23,073.6 is the final amount. Okay, this is the amount to be paid at the end of 3 years. All right, so now we have to find the compound interest, that will be final amount. Okay, this is why I told you final amount लिखो at the end, मतलब last year के लिए final amount लिखो, बाकी सब के लिए amount लिखो. Okay, so the final amount minus the principal, original principal, that is 16,000, that will give you the compound interest. So compound interest is final amount, don't use such short forms, minus the original principal. It would be better if you write down properly final amount, that is at the end of 3 years, minus the principal amount, that is original principal. Just write down original principal. So the final amount was 23,073.6, ठीक है, minus 16,000. Okay, so that is going to give 7,073.6 rupees. Don't forget the rupee symbol. So this is the compound interest. You have to write down the statement. The compound interest to be paid at the end of 3 years is 7,073.6, and the final amount to be paid, just write down compound interest charge for 3 years is this much, and the final amount to be paid is 23,073.6 rupees. Proceeding to next question. Question number 4. Find the compound interest correct to the nearest rupee on rupees for 2,400 for 2.5 years at 5% per annum. So you have to find the compound interest. Okay, so for that you need to know the final amount at the end of 2.5 years, and correct to the nearest rupee means if it is in decimal we have to round it off. Okay, on rupees 2,400 principal amount बोला गया है, rate of interest बोला गया है, time period बोला गया है.
So let us start with first year now. So for first year, principal amount is rupees 2400. Rate of interest is same over here throughout, it is 5%, and time period 1 year. first year का पहले calculate कर रहे हैं, so only 1 year. Now interest will be P into R into T upon 100. So 2400 into 5 into 1 upon 100. 24 into 5 will give 120. Okay, so rupees 120 is the interest for the first year. So first year का final amount now. Now if you are getting confused, very easy way to understand is, क्या करो, यहाँ पे लिख दो फर्स्ट ईयर. ठीक है, easy way to remember. फाइनल अमाउंट इन फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर के लिए फाइनल अमाउंट इन सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर के लिए फाइनल अमाउंट इन थर्ड ईयर एंड सो ऑन. सो दिस इज़ हाउ यू कैन अंडरस्टैंड. या फिर मैंने जो दूसरा वे बोला है, अमाउंट लिखो एंड लास्ट का जो ईयर रहता है उसके लिए फाइनल अमाउंट लिखो. ओके, सो विच एवर वे यू वॉन्ट यू कैन राइट डाउन. फाइनल अमाउंट इन फर्स्ट ईयर क्या हो जाएगा, प्रिंसिपल अमाउंट प्लस द इंटरेस्ट. ठीक है, सो प्रिंसिपल कितना है, it is 2400 plus 120, so that is nothing but 2520 rupees. फाइनल अमाउंट जो होता है ईयर का, इट बिकम्स द प्रिंसिपल फॉर द नेक्स्ट ईयर. सो 2520 विल बी द प्रिंसिपल फॉर द नेक्स्ट ईयर. ओके, सो अब सेकेंड ईयर के लिए इंटरेस्ट एंड अमाउंट कैलकुलेट करते हैं. सो सेकेंड ईयर प्रिंसिपल अमाउंट इज 2520 जो अभी मिला. ओके, प्रीवियस ईयर का फाइनल अमाउंट बिकम्स द फाइनल अमाउंट इन सेकेंड ईयर. Sorry, it becomes principal in second year. So this became the principal. Now rate of interest is same throughout. Interest can calculate करते हैं 2520 into 5 upon 100. $126. So this is the interest for the second year. Now final amount in second year क्या हो जाएगा, final amount of previous year, final amount in second year, first year plus the interest, or in short principal of this year plus the interest. Okay, so whichever way you find it easy, previous year का final amount plus this year का interest, or प्रिंसिपल ऑफ दिस ईयर प्लस द इंटरेस्ट. प्रिंसिपल के फॉर्म में भी याद रखोगे तो भी इट्स ओके, बट कीप इन माइंड ये साल का प्रिंसिपल. ओके, नॉट प्रीवियस ईयर का प्रिंसिपल या पहले का प्रिंसिपल. अभी का प्रिंसिपल प्लस द इंटरेस्ट विल गिव यू द फाइनल अमाउंट ऑफ दैट ईयर. सो 2520 plus 126, so you have to write down. Okay, final amount of previous year, that is final amount in first year plus the interest. You have to write down. ऐसे directly substitute नहीं कर सकते हो. Okay, लिखना पड़ेगा. So this will give 2646. ठीक है, this is the final amount in second year. Now this will become the principal for the next year. हाफ ईयर्स, 2.5 years बोला गया है. सो वॉट वील डू, हाफ ईयर का कैलकुलेट करते हैं अब, नॉट फुल ईयर. ओके, सो थर्ड ईयर इज द हाफ ईयर दैट वी हैव टू कंसिडर. कमिंग टू लास्ट हाफ ईयर, लास्ट हाफ ईयर यू हैव टू राइट डाउन. सिर्फ हाफ ईयर मत लिखना, लास्ट हाफ ईयर. प्रिंसिपल अमाउंट इज प्रीवियस ईयर का फाइनल अमाउंट. ओके, सो रेट ऑफ इंटरेस्ट इज सेम. नाउ 1 ईयर का तो कैलकुलेट नहीं कर रहे हम लोग, टाइम पीरियड विल बी हाफ ईयर, प्लीज़ डोंट फॉरगेट. ओके, हाफ ईयर के लिए कैलकुलेट करेंगे. इफ़ यूल कंसिडर 1, पूरा कैलकुलेशन रॉन्ग हो जाएगा, इंटरेस्ट रॉन्ग आएगा, फाइनल अमाउंट रॉन्ग आएगा एंड कंपाउंड इंटरेस्ट भी रॉन्ग आएगा. सो प्लीज़ बी वेरी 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 केयरफुल. सो 2646 into 5 into टाइम पीरियड इज़ हाफ, तो 1/2. डिनोमिनेटर में 100 भी है. ओके,
5 20s are, 2 10s are, 2 1s are, 3s are, 2s are, 3s are. So 1 3 2 3 upon 10 into 2 that is 20 है. ओके ये हो जाएगा 66.15 रुपीज़. डोंट फॉरगेट द रुपी सिंबल. सो दिस इज़ द इंटरेस्ट फॉर द लास्ट हाफ ईयर. ओके फाइनल अमाउंट इन लास्ट हाफ ईयर क्या हो जाएगा? फाइनल अमाउंट ऑफ प्रीवियस ईयर, फाइनल अमाउंट in second year or previous year plus the interest of this year. So this is 2646. I am doing rough work only over here. ठीक है, you have to show horizontal working. 66.15 2712.5 rupees is the final amount to be paid, okay, after 2.5 years. Now compound interest is the final amount, okay, फाइनल अमाउंट इन लास्ट हाफ ईयर. ठीक है, जो सबसे फाइनल अमाउंट मिला है दैट इज द फाइनल अमाउंट. ओके, दैट फाइनल अमाउंट विल बी कंसिडर्ड. सो फाइनल अमाउंट जो लास्ट में मिला लास्ट हाफ ईयर में, ओके, दैट विल बी द फाइनल अमाउंट माइनस द ओरिजिनल प्रिंसिपल अमाउंट. ओरिजिनल प्रिंसिपल, द मनी, द ओरिजिनल प्रिंसिपल जो बोला गया था दैट, ओके, 2712.15 minus the original principal was 2400. So this will give 312.15 rupees. Find the compound interest correct to the nearest rupee बोला गया है. So nearest rupee round off करना पड़ेगा. Now 0.15 is closer to 312. 313 तो नहीं कर सकते इसको, बिकॉज अगर 0.5 या उसके ऊपर होता तो हम लोग 313 कर देते. ओके, बट यहाँ पे इट इज़ लेसर देन 5, सो दैट इज़ वाई वी आर गोइंग टू राउंड इट ऑफ टू 312 ओनली. ओके, सो डिपेंड्स कि डेसिमल के बाद कौन सा नंबर है. सो डोंट फॉरगेट 312.15 लिखोगे मार्क्स कट हो जाएगा. बोला गया है करेक्ट टू नियरेस्ट रूपी मीन्स राउंड ऑफ करके इंटीजर वैल्यू लेके आना है, डेसिमल में आंसर नहीं आना चाहिए. ओके, सो दिस विल बी लाइक पैसा. सो पैसा में नहीं चाहिए, ओनली इन टर्म्स ऑफ रूपी. सो 312 इज द कंपाउंड इंटरेस्ट फॉर 2.5 years.